komið þið blessuð og gleðilega þjóðhátíð. Í tilefni dagsins verðum við að sjálfsögðu á þjóðlegu nótunum. Við heimsækjum tvo menn sem hafa lagt mikið af mörkum til að varðveita söguna og þá sérstaklega sögu tæknivæðingar í landbúnaði og sjávarútvegi. Við tölum við Bjarna Guðmundsson á Hvanneyri sem hefur reyndar engan sérstakan áhuga á vélum en er samt sem áður einn af mönnunum á bak við búvélasafnið á Hvanneyri. Við hittum líka Guðna Ingimundarsson í Garðinum sem hefur reyndar aldrei verið til sjós en ver samt sem áður mest öllum tíma sínum í að safna og gera upp gamlar trilluvélar. Prófessor Bjarni Guðmundsson á sér ýmsar hliðar enda með fjölhæfari mönnum. Að þessu sinni sjónum þó beint fyrst og fremst að hlutverki hans sem umsjónarmanns búvélasafnsins á Hvanneyri. Bjarni kvæntur Ástísi Geirdal. Hann prófessor við Landbúnaðarháskólann á Hvanneyri og kennir þar búttækni, auk þess að stunda fóðurfræði rannsóknir. Hann stjórnarformaður framleiðnisjóðs Landbúnaðarins og einnig Snorrastofu í Reykholti. Einnig má geta þess að Bjarni teiknari ágætur og hefur meðal annars myndskreitt náms- og kynningarefni fyrir Landbúnaðarháskólann á Hvanneyri. Þá hann ekki síður liðtækur tónlistarmaður og má til gamans geta þess að einkennislag þessa þáttar einmitt úr smiðju hans. Ég kem vestan á Dýrafirði, ég fætti þar á bæ sem heitir Kirkjuból, eitt af 17 kirkjubólum held ég sem eru á Vestfjörðum, en nú búin að vera hér svona viðlóða meira að minna í liðlega 40 ár, þá með svona smágum nýjum, þannig að ég rekna mig nú svona sem íbúa hér í Borgarfirði, en ég nú svona vestfirðingur í artinu og það held ég. Ætlaðir að gerast bóndi þegar þú komst fyrst hingað að Hvanneyri? Já, ég hafði nú einhverju hugmyndir það, en hins vegar var það svo að ég var ósköp lélegur fé, ég var ekki fjárglöggur og held í nokkur latur við að smala, en hafði hins vegar þeimur meiri ánægju af jarðrækt og tiltekið heyskap, því að heyskap er eitt það skemmtilegasta sem ég lendi í, þannig að núna til dæmis í þessum blíðu dögum þegar maður byrjar að finna svona heilig þá er eins og renni á mann svona einhver víma áfengisnerið því að segja. Þetta svona ástríða heilig. Það var það sem að dró mig inn í búfræðina á sínum tíma og ég valdi mig síðan þá leið þar innan þeirrar greinar að ég hef fengið svona bauka við heiskap og jarðrækt fremur heldur en búfjárhliðina. Ég vil látið öðrum það eftir. En vélag áhugin? Hann kom nú eiginlega óvart og í sjálfsir er ég einnig ekki sérstakur áhugamaður um vélar fyrir utan það að þetta séu bara tæki til þess að ná markmiði sínum, til dæmis að sláttuvél út af fyrir sig er ekkit spennandi fyrir mig, en ef hún slær almennilega og fljótaði og gerir það ódýrt þá er það meginmál. En hittir hann að mála að fæst verk í nútímanum gerir maður öðruvísi en að njóta til þess einhvers konar tæki og tól, þannig að þetta bara hluti af því að komast í gegnum þá ferla sem að framleiðsla í þessu tilfelli búvöru er. En upphafið að búvélasafnu hér á Hvanneyri, er það langt aftur? Já, það er mjög dálítið skrítið þegar maður hugsar þetta sem safn, því að á árunum í kringum 1940, það var raunar ári 1940, þá var voru sett lög rannsóknir í þágu atvinnuvega, þar með talið landbúnaðar, og þá var eitt atriði þeirra lagasetningar, það var að koma hér á Hvanneyri upp safni af áhöldum til þess að sýna bændum og að bændur gætu séð hvað verið nýjast og fínast í handverkfærum og hestaverkfærum og eins og slíkum. Þetta safn fór nú af stað sumari 1940 og með áhöldu sem þá tóttu voru mjög svona móderni, 10, 20, 30, 40 ára gömlu mörg hver. En hins vegar brast þá og skömmu seinna á sú breyting í tæknilandbúnaði að þetta safn varð eiginlega safn fortíðina áður en nokkur vissi af. Og þá var það skólastjórn hér á Hvanneyri sem síðar varð, Guðmundur Jónsson, sem þá var kennari hér á Hvanneyri. Hann tók þetta safn eiginlega upp á sína arma og það er hans verk
að þetta varðveittist. Það er hér gömul skemma, raunar elsta húsið á staðnum, hérna rétt sunnan við okkur. Og þangað inn var flestum þessum verkfærum skotið. Og þannig björguðust þessi hlutir um. Og eru núna meðal verðmætustu gripa safnsins. Inn í það safn kom einnig mjög verðmætt sending vestan úr Ólafsdal, en í byrjun fyrri aldar þá hafa sennilega komið hingað að Hvanneyri jarðvirtu tæki frá Ólafsdal. En Torfi Bjarnason í Ólafsdal er jú á sinn máta upphafsmaður nútíma landbúnaðar má segja, það má færa því rök. Og þessi verkfæri söfnuðu steinnið þarna í safnið og síðan þegar upp úr 1970 þegar við tókum til við þetta á nýjanleik, þá vart allt saman þarna til. Þetta allt gerði það verkum að safnið eiginlega svona spratt upp með náttúrulegum hætti hér í þessu umhverfi. Maður getur alltaf fylst trega eftir einhverju sem kann að hafa týnst og fordjarnast og vissulega eru gripir sem að kísi að enn þann dag í dag væru til. En maður verður nú vera raunsær í þeim efnum og samkvæmt þeirri söfnunar stefnu sem við fylgjum og höfum sett upp meðal annars í samráði við þjóðminjasafni, þá er það fyrst og fremst hinar stóru línu sögunar sem að við erum að leitast við að segja. Það má alltaf eldast við ýms furðuleg tæki, ég mynda mig til dæmis að ef við ætluðum að safna öllum sláttuvélum sem komið hafa til Ísland, þá væri það eitthvað á annað hundrað ef ekki þriðja hundrað stykki og enginn er eins. Rakstrarvélar, þannig að það myndi æra óstöðugan að eldast við það allt. En hins vegar gagnvart svona safn gestum, þá getur verið gaman að hafa svona furðutæki. Sum jafnvel sem voru svo vönduð í upphafi og vel útbúin að þau voru ónotæk og urðu þannig að safngripum áðurna nokkurn varði vegna þess að þau voru fyrst árens minningum góða hugmynd sem ekki gekk síðan í raunveruleika. Við eigum nokkra slíkar. Jú, verulegu hluti af tækjum og tólum hinna fyrri ára, fyrri hluta til dæmis síðustu aldar. Það voru tæki sem að á margan máta bændur höfðu annarkort smíðað sér eða búið í hendur sér meðal annars til þess að nota þarna erlend tæki og laga þau að íslenskum aðstæðum. Menn sáu kannski mynd í blaði af einhverju tæki og þá rukuðu út í smiðju og náðu sér í dálítið af járni og dálítið af spýtum og hituðu síðan smiðju sína og áður en varði var kannski orðið til herfi eða jafnvel ámúkstustæki. Og þetta er gríðarlega mikil og merkileg saga sem liggur á bak við þetta. Kannski eitt dæmið sem að margir þekkja úr byggðasöfnum, það er taðkvörnin sem að einu eða taðvélin sem eitt sinn var á hverjum bæ. Mér skilst að það hafi verið heiðusnað norður í Skagafirði sem sá mynd af danskri ostakvörn í tímariti sem kom út í lok 19. aldar. Og því að maður hún svo óskup leiður af því að milja taðin með þessum gömlu aðferðum, þá bjó hann til taðkvörn eftir hugmyndinni sem danska ostakvörnin kveikti. Og úr þessu varð síðan taðkvörnin sem allir þekkja á Íslandi. Þannig eigum við fleiri dæmi og þau eru mjög verðmætt heimild í þessari menningarsögu sem að þetta er ángi af. Já, það er nú kannski að því að það er þjóðhátíð, þá er fullkomin ástæð til að rifja það upp og sérstaklega þá að því að við sitjum hér í varpanum á Hvanneyri að það var Jón Sigurðsson forseti sem að sennilega hefur fyrstur vakið máls á búnaðarskóla og búnaðarmenntun á Íslandi í grein sem hann skrifaði um miðja 19. öldina og það er eitt af upphafs ástæðum þeirrar gríðalegu breytingar sem annars vegar þekking og hins vegar tæki og tól leitu til í landbúnaði. En þetta átti skrítið sniðust að rifja það upp að fyrsti traktorinn sem til Íslands kemur og sá sem verður til þess að kynna íslenskum bændum vélarafli og möguleika þess, hann kemur til Íslands 1918 þegar Ísland verður
fullvalda ríki. Og síðan komin og kemur náttúrulega örmur vel af ýmsu tægi í kjölfar hennar. Gekk nú misvel að ryðja þeim braut því að menn höfðu trú á því að það væri hesturinn sem væri framtíðin og mikið af þessum traktorum sem þá voru fluttir til landsins, þeir voru kiftir sem svona sem félagsleikn. Og menn í krafti samvinnu notuðu þá stór og sérhæð tæki til þess að fara á milli bæja og þannig var framleiðslan ræktunin miklu ódýrari heldur en ella hefði orðið. En svo það sumari sem að kóngurinn danski sleppir á okkur taki 1944. Þá koma til landsins, má segja, að þá hafi komið til landsins það sem við köllum í dag heimilistraktora. Þá komu fyrstu traktorarnir á gúmmihjólum og þetta voru traktorar sem að menn keyptu einir. Efnaðir menn keyptu þetta, þannig að ef maður setur sig hátilega stellingar á þjóðhátíð þá má segja það að vélvæðingin og sú saga sem búvélasafnið á kannir að segja, hún er að sumu leiti ein hlýðin á sjálfstæðisbaráttu þjóðarinn. Þannig þjóðin að verða sér út tæki og áhöld til þess að auka framleiðinni vinnuaflsins, til þess að geta losað um vinnuafl sem aðrar greinar samfélagsins, kontorhald í Reykjavík, síldveiðar fyrir norðan land og embættismennsk af ýmsu tægi kallað á. Og þannig að það bak við eitt gamlan farmal eða Ferguson eða Nalla eða hvað nú heita hér úti í safni, þá angi af þessari svona þjóðháttíðar og fullveldisfögu sem að við erum að halda upp á einum svona fallegum þjóðháttíðardegi.